Ува ёросысь Булай школаын быдэс элькунысьтымы тужгес чупресэсь, кужмоесь, чидасесь нылпиос дышетско. Сое возьматӥз ньылетӥ куарусёнэ ортчем ожгар но патриотикая клубъёс куспын «Гвардия» нимо спартакиада. Отысь пиналъёс вормонэн бертӥзы. Тани соос, вормисьёс, бадӟым классъёсын дышетскисьёс. Перемена вискын но огазеясько школа азбарысь тренажёръёс доры люкасько. Та дыре вераськонзы берлоез вормонзы сярысь. Самой секытэз мыным потӥз тубыны Эверестэ, мон отчы ӧй быгаты. Но самой капчиез вал мыныны велосипедэн, дыр. Ми туж умой тренироватьским, но сыӵе секыт ӧй вал ини. Когда мы узнали все результаты и узнали то, что у нас первое место, мы были очень рады этому, и с лица вот просто не сходила улыбка. И вот, когда вот было награждение, нам награду вручал глава Удмуртии Александр Владимирович Бречалов. Он поздравлял нас. Вераны кулэ, «Гвардия» спартакиада ӝыны ар талэсь азьло кутскиз. Соку 34 командаос ӵошатскыны мылкыд каризы. Финалозь 10-эз вуизы. Спартакиада «Образование» йӧскалык ӵектос улсын ортчиз. Валтӥсь ужпумез — егитъёсты шаерез гажан мылкыд пыӵатонъя клубъёсы тросгес кысконэн герӟаськемын. Булай школаын ожгар но патриотикая клубзы ӧвӧл шуыны луоз. Пиналъёсты, уката ик пиосты, армие мыныны дасян вылысь кыдатэ ОБЖ-я дышетӥсь Григорий Близнюк. Со ик погранвойскоосысь капитан, милициысь подполковник. Спартакиадае пыриськон понна нимысьтыз дасяськоно луиз, шуэ. Именно финалэ мыныку оскон потӥз, что ми кытын ке но вылӥын луом шуыса. Потому что... Малы? Дачким, дачким, пиналъёс умоесь, ваньзы, аламаез, 10 пӧлысь аламаосыз ӧй вал, чисто одӥг кадесь, чупресэсь, ваньзы быгатоен, мар кулэ вал лэсьтыны. Ӵошатсконын вормемзы понна сётэм кузьымзы асьсэлэн ик уно кубокъёссы пӧлын тужгес но бадӟымез, дуноез. Пиналъёслэн быдэс элькунамы нырысетӥ луэмзы Булай школалэн ужан радлыказ воштӥськонъёс пыртоз. Патриотикая ӧръя ужез кужмоятыса нуозы. Мылкыд лаптэмын, соин ик ӵектӥськом Григорий Ивановичлы кружоклы часъёс кутыны, тросгес нылпиосты кыскыны, со ӧре мед быгатом шуыса, туж ӟеч луысал нылпиослэн но асьсэлэн интызы луысал, и улон шоры учконзы но воштӥськысал. Туала арын нылпиос ӵемгес ышо телефон сьӧры, но умойгес луысал, если соосты сыӵе ӧре кыскыны быгатысалмы ке. «Гвардия» спартакиада элькунамы пилот проект сямен нырысьсэ радъяськиз. Та выллем ужрадъёс мукет улосъёсын уг ортчыло на. Соин ик асьме элькунмылэн выль уженыз тунсыкъяськисьёс вань ини. Вуоно арын со улосвыл куспо инлыкен луыны быгатоз. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».